Kuyobakho iinyikima ngeenyikima, kubekho indlala. Jonga ngoko eMzantsi Afrika, istatus salapha eSouth Africa se-unemployed singakanani, bazalwane? Si-high. I think siyaliphinda inani labantu abaphangelayo, if I'm not mistaken. Inani labantu abangaphangeliyo eMzantsi Afrika, I believe, I hope ukuthi liyadabulisha inani labantu abaphangelayo. Ayondlala leyo. Iya. Verse 8. Uhlanga luya kuvukelana nohlanga. Nokumkani avukelana nokumkani. Kuya kubakho iinyikima zomhlaba. Iinyikima zomhlaba. Kwiindawo ngeendawo. Kwiindawo ngeendawo. Kubekho nendlala. Kubekho nendlala. Kunjengokuqala kwenimba ke oko. Kunjengokuqala kwenimba oko. Ayikabi nguye uKristu, akakafiki uKristu. Laba bantu bathi banguye uKristu, which means xa ukholwa you must know that ngamaxoki. Ilizwi lithe sihamba ngezwi. Uthe uThixo ezo zinto zizawuba khona, zizakwenzeka, kanti ayikabililo ixesha. Uthi elo kukuqala kwenimba. Oomama ke bayayazi inimba. Before babelethe kunento ekuthiwa inimba. Haleluya. Iya mntanam. Verse 9. Zilumkeleni ke okwenu. Zilumkeleni ke okwenu. Baya kuninikela ezinkundleni. Ngoba zikhona izinto esingazuhambisana nazo xa sikholwa. Yebazalwane, singangabi baninzi, singangagcwali nakule ndawo, kodwa sibe sihlele elukholweni. Amen. Amen. Ngoba indlela ebheke ezulwini, bazalwane, ithi iBhayibhile imxinwa. Ababaninjanga. Bathi banjani, bazalwane? Bambalwa, bayingcosana abahamba ngayo. Abakho baninji. Kuthiwa ke thina ke masinyamezele. Nguvesi bani? Verse 9. Funda uverse 9. Verse 9. Zilumkeleni ke okwenu. Baya kuninikela ezinkundleni, nikatswe ezindlwini zesikhungo. Besandofunda apha ngoStefana Monday. Besifunde ngoStefana. Kuthiwa apha ke baya kuninikela, uwani Nkosi yam ubethi. Baya kuninikela. Amen. Amen. Ezindlwini zesikhungo. Balwe nani. Into enezawuba ngoba sikulwe nathi siphethe iBhayibhile, singaphethanga amaswete, singenayo neplate ezandleni, kodwa siphethe ilizwi, ngoba ixesha lobe lifikile. Funda mntanam. Baya kuninikela ezinkundleni. Banikele ezinkundleni zamatyala. Nikatswe ezindlwini zesikhungo. Physical. Nimiswe phambi kwabalawuli nokumkani ngenxa yam. Ningqine kubo. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Funa ubizwa njengoba uyakhonza ecaweni. Are you ready ukumelana nexesha lizoba khona kuthi? Because azizukwenzeka bathandekayo ezi zinto, alizuphelisa ihlabathi. Haleluya. Zingenzekanga ezi zinto kuthi thina bakholwayo. Amen. Amen. Funeka sibambelele bazalwane. Noba iyenyuka le ndlela, noba iyasinda, noba inde, kodwa ibe ibheka khona eGolgotha. Kuthiwa bambelela mzalwane isiphambano sakho, ungavumi ungasinqamuli isiphambano sakho, sibambe noba siyasinda noba sinzima, kodwa ube uyazi uba uphethe unqo. Amen.